Baik teman-teman, di sini saya akan membuat project water level detector. Alat-alat yang digunakan antara lain seperti yang sudah saya siapkan, ada beberapa kabel, 3 lampu LED dengan beda-beda warna, ada transistor dengan kode BC547, 3 buah, dan resistor dengan nilai 1000 ohm. Kita membutuhkan 6 buah resistor. Baik teman-teman, setelah kita selesai untuk merangkai seperti ini, dan akan saya jelaskan fungsi kabel-kabel ini. Dan kabel warna abu-abu ini adalah kabel dengan positif baterai. Kita siapkan ke air. Nah, ini kabel warna kuning untuk menyalakan lampu LED warna kuning. Oke, menyala. Kabel warna hijau ini untuk menghidupkan lampu LED warna hijau. Dan yang terakhir, kabel warna abu-abu ini untuk menyalakan lampu LED warna merah. Baik, sekian dari saya teman-teman. Jika ada salahnya, mohon maaf. Terima kasih.